Croeso nôl i'r shed cnifio ar gyfer ragras y cnifio peiriant canolradd. Pethau'n cnesu yma, cnifio arbennig 10 ragras yn y gystadliaeth yma, felly 60 o gnifwyr. A dim ond 19 bydd yn mynd trwad i'r rownd gynderfynol nes ymlaen heddiw. 5 Cymro ac un ferch oes dyla newydd yn eu canol nhw yn yr agras yma. A'r ferch o wlad y Ciwi sydd ar y blaen ar y funud. Hi sydd bellach ymlaen fyny'r gwddw wrth i ni weld Alun Evans o Rhyd y Maen fyny'r gwddw ar yr oen miwl yma. Ond yr oen ddim yn chwarae'r gêm ar y funud, yn troi ac yn throsi. Neud i'n anodd roi dy grib flat ar oen crwn. Dyna'r gamp, cadw'r grib yn wastad ar y croen. Dyma hi te, y ferch o Sela Newydd. Eto, wrth i fi agor yng ngheg, yr oen yn cicio. Ddim yn hollol gyfforddus. Ond mae di hen arfer cadw i ffen. Peidio cynnyrfu. Dwi'n meddwl bod yr wyn ma'n synhwyro. Os di'r cnefiwr yn nerfus, mae'r oen yn nerfus. Ond fel trwch chi weld, mae di setlo popeth lawr ac yn troi am adre ar ei ail hwn. Dion Wyn Roberts, Dion, rhyw chydig ar ôl. Banner yn chwifio ar dop y cefn, gwared o hwnna, a gwared yr oen lawr i'r cefn i gael ei berniadu am safon. A fewn i'r bol ar yr oen nesa. Dylai'r bol yna, wneud yn siŵr bod nhw'n cadw'n glir o'r tethu. Mae'r wyn ma yn cael ei paratoi allan yn y cefn o flaen llaw, felly mae yna lled crib yn mynd oedd ar y tethu, wneud yn siŵr bod yr wyn yn ddiogel. Fewn i'r tan sail fyna. A fyny'r asgwrn cefn, un llon crib bob ochr i'r asgwrn cefn a camu fyny'r gwddw. Golwg fanol ar y dechneg, yr oen mae eto. Yn synwyro bod yna gyfle i ddianc, ond ddim mor sydyn meddydion. Gwion Evans i hwn a dal y bont. Gwion yn cael tymor arbennig, wedi gwneud sawl rownd derfynol ar y mogiad yn y gynharach yn y tymor. Dim ond newydd ddechrau mae'r tymor cnifio wyn. Lot o'r wyn mae'n cael ei dyfnu yn ystod gorffennaf ag awst, felly cael ei dyfnu a'i cnifio a wedyn gyrru fyny'r mynydd i bori tan yr hydre. Lawr yr ochr ola, Elgan di hwn. Nag Alun, mae'n drwg iawn gynnau. Alun Evans ar hyd y main. Cyn Ben Campwr yn yr adran iau. Dwi'n siŵr bod o'n i dymor ola yn yr adran ganolradd hefyd. Cneifio'r osafon uchel iawn. Dwi'n siŵr bydd ei sgôr o'n isel pan newidydd y sgrin i goch. Fewn a Gwion Evans a Rhys Wyn Williams allan efo i bedwaredd oen. Tansail i Rhys Williams ar 3 te. Eto, llond y grib, gwthio'r hampus fyny ar asgwrn cefna. A Dion Wyn Roberts yn te allan efo'i bedwaredd oen. Rydyn ni bod yn mynd ers 5 munud. A maen nhw'n dynesu di ar diwedd. Ond Shelley King ar un. Hi sydd bell ymlaen yn dal ar y funud. Dyna ni'n gweld ni'n gornel chwith y sgrin yn troi am adre. Rhys Wyn Williams hefyd ar 3, ddim yn bell iawn ar ei ôl o. Ac Alun Evans, y gŵr o'r un ymain, troi am adre, pwy sy'n mynd i orffen gynta? Alun Evans, wedi dal fyny tro yma. Pwy sy'n mynd i wasgu'r botwm coch na? Shelley, o, Alun Evans, wedi mynd â hi o eiliadau, gwasgu'r botwm coch. A Shelley, ar drws un, wedi gorffen hefyd. Dipyn o ras rhwng y Cymru a'r Cywys yn rhagrau fyd 8.